Mu gutwara twaratinya, na je naragiyemo, reka umuntu akenye ashobora gutwara abantu batunze gute? Ko twasanze abantu barayegeranije mbwa natwe tutagira n'urupfusha. Iyo théorie iraja mu mugambwe mu bantu batari bake, yuko dukwiye kubanza kwikenura. Vous voyez ce que je veux dire? Kumengo muri ncabwenge naho nawe ntimwuvyumva, ngo tubanze kwikenura. Kandi rero bamwe mu bari mu butegetsi twasanzeho barabidufashije, ko nibo berekana ati hariya tupeshipe, hariya tupeshipe. Hariho abantu rero kubera n'akagezo bari bafise, abantu baca bajamwo agatoki. Umaze gukomba, gukora mu nkono, ugakurayo inyama, ukarya, ukumva iraryoshe, ninde yakubwiye ko isigaye yoyibisha? Ibintu rero bica bizi uko abantu batangura kuja muri ivyo byo muri gapeji, biha bisubiriza.